Come, now's the time to worship. Come, now's the time to give your heart for your God. Wunderschönen guten Abend Bonsoir à tous hier aus Heidelberg de Heidelberg zu den Erweckungsabenden. pour les soirées de réveil. Wir begrüßen alle ganz herzlich im Livestream, On vous accueille tous chaleureusement au live stream, alle in Deutschland, tous en Allemagne, Frankreich, en France, Schweiz, en Suisse, Belgien. en Belgique. Seid herzlich willkommen. Soyez les bienvenus. Und wir im Raum, wir dürfen aufstehen. Et nous dans la salle, nous pouvons nous lever. Jesus Christus ist der Herr. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Amen. Jesus Christus ist aller Herr, Herr der ganzen Welt. Jesus Christus ist aller Herr, Herr der ganzen Welt. Jesus Christus ist aller Herr, Herr der ganzen Welt. Jesus Christus ist aller Herr, Herr der ganzen Welt. Jesus Christus ist aller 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 Herr der ganzen Welt. Einer ist Gott über alle Völker, einer allein ist Herr. In keinem anderen Namen ist die Errettung. Jesus ist aller Herr. Jesus Christus ist aller Herr der ganzen Welt. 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 Einer ist Gott über alle Völker, einer allein ist Herr. In keinem anderen Namen ist die Errettung. Jesus ist aller Herr. Jesus ist aller Herr. Feiert Jesus. Célébrez Jésus. Feiert Jesus, komm, feiert ihn. Feiert Jesus, komm, feiert ihn. Feiert Jesus, komm, feiert ihn. Feiert Jesus, komm, feiert ihn.
Auferstehung unseres Herrn. Feiert Jesus, komm, feiert ihn. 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 Feiert Jesus, Célébrez Jésus. feiert Jesus. In dir ist mein Leben, En toi est ma vie. in dir ist meine Kraft. En toi est ma force. In dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr, in dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr, in dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr, in dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr. In dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr. In dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr. Ich preise dich mit all meinem Sein. Ich preise dich mit all meiner Kraft, mit all meinem Sein, mit all meiner Kraft. All meine Hoffnung ist in dir, oh Herr. In dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr. In dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, oh Herr. In dir, oh Herr, nur in dir. Halleluja. Du bist Herr, Tu es Seigneur. du bist Herr. Du bist Herr. Du bist auferstanden, oh, du bist Herr. Jedes Knie muss sich beugen.
Und jetzt möchte ich euch testen. Ja, da ist Freude, hey, unersprechliche Freude in Jesus Christus. Geborgen zu sein. Ja, da ist Freude, unersprechliche Freude in Jesus Christus. Geborgen zu sein. Ich möchte mal fragen, gibt es jemand, wie hier leidet, an Arthrose? J'aimerais vous demander, est-ce qu'il y a quelqu'un qui souffre d'arthrose ici? Gibt es jemand, wie Arthrose hat? Est-ce quelqu'un de Ich kenne l'arthrose? so gute Medikamente gegen Arthrose. Je connais un très bon médicament contre l'arthrose. Das ist Freude und Bewegung. C'est la joie et le mouvement. Ihr dürft euch bewegen, auch wenn ihr komisch aussieht mit eurer Maske. Vous avez le droit de bouger, même si vous avez l'air bizarre avec vos masques. Ina, bist du das? Ina, c'est toi? Das sieht aus wie Vogelscheuche. So. On dirait que tu as l'air d'un épouvantail là. Okay, komm, bewegt euch mal und freut euch. Bougez, réjouissez-vous. Ja, ich möchte das Krachen hören bei J'aimerais euch. que ça craque dans votre corps maintenant. Ja, da ist unersprechliche Freude in Jesus Christus. Geborgen zu sein. Ja, da ist Freude, unersprechliche Freude in Jesus Christus. Geborgen zu sein. Hey! So, danke schön alle. Merci beaucoup. Salut les Français. Hallo die Franzosen. Vielleicht ganz kurz zur Information. Une courte information. Ich habe vor 2-3 Wochen eine französische prophetische Botschaft auf YouTube gemacht J'ai fait il y a 2-3 semaines un message sur YouTube en français und habe es einem französischen Sender gegeben. et j'ai donné ça à une chaîne française Und dann hat es explodiert et ça a explosé. und sind mehr als über 20.000 Leute, wie es angeschaut Et il y a haben. plus de 20 000 personnes qui ont regardé ça. Und dann haben wir so die Idee gehabt, Et on a eu cette idée alors dass man diesem Sender sagen, wir möchten gern die Erweckungsabend französisch-deutsch machen, dass die Franzosen auch mithören können. et on a eu l'idée de faire participer sur ce canal les Français pour qu'ils puissent aussi participer à la semaine. Von denen über, ich glaube, so fast 25.000 Leute, die zugeschaut Il haben, y a presque 25 000 personnes qui ont regardé tout ça. hat es mehr als 300 positive Kommentare gegeben. Et il y avait plus de 300 commentaires positifs. Und es haben uns Leute geschrieben von Algerien, Il y a des gens qui nous ont écrit d'Algérie, von Tunesien, De von Tunisie, Kanada, du von vielen Kanada. Ländern. Und dann habe ich gedacht, wir machen es mal in 2 Sprachen. et j'ai décidé qu'on faisait ça bilingue maintenant. Und ich möchte alle Französisch sprechende, die heute Abend zuschauen, und sage, ihr seid geliebt in Deutschland. Et j'aimerais vous dire à tous ceux qui nous suivent dans les pays francophones, soyez les bienvenus ici en Allemagne. On vous aime. Wir lieben euch. Okay, es musste gesagt sein. Ça devait être dit. Heute Abend habe ich so eine Botschaft auf dem Herzen. Ce soir, j'ai un message sur le cœur. Für die, die es nicht wissen, Pour ceux qui ne savent pas, wir haben jeden Abend offen. tous les soirs, ils sont ouverts ici. Ihr könnt kommen, für die wir jetzt nicht getraut haben zu kommen. Pour ceux, vous pouvez venir, même ceux qui n'osaient pas venir. Wir haben im Tag durch hier eine Schule des Gebets. Donc ici, on a une école de prière ici pendant la journée. Und ich möchte sagen, ich war heute Morgen schon tief berührt für diese Gebetszeit, die wir gehabt haben. Et je vous dis que ce matin, j'ai été déjà très, très bénie par ce temps de prière que nous avons eu ce matin. Und weil ich weiß, es hat was ganz Starkes mit meiner Berufung zu tun. Et je sais que ça a quelque chose de très fort à voir avec mon appel. Und auch der Wille Gottes. Et aussi la volonté de Dieu. Gott ruft Beter zur Zeit. Dieu appelle à ce que nous soyons des prieurs, Intercessor, ja. des intercesseurs. Gott ruft Beter zur Zeit. Dieu appelle des intercesseurs. Und das ist eine ganz wichtige Zeit. Et ça, c'est un temps très important.
Wir haben viele Jahre da Visionen gehabt, Pendant plusieurs années, on a eu la vision, prophetische Visionen. des visions prophétiques. Aber ich glaube, es ist Zeit, dass sie umgesetzt werden. Mais je crois que c'est le temps pour que maintenant on les mette en action. Und ich glaube, wir sollen sie frei beten. Et je crois qu'il faut qu'on les libère dans la prière. Heute Abend möchte ich ein bisschen erzählen, was in der letzten Zeit so passiert ist. Ce soir, j'aimerais un peu raconter ce qui s'est passé les derniers temps. Für die, die es wissen, ich war 14 Tage in Tunesien. Pour ceux qui savent, j'étais 14 jours en Tunisie. Und was in meinem Herz drin war, ist einmal abschalten. Et ce qui était dans mon cœur, c'est d'une part me déconnecter un peu. Ich wollte echt nicht mehr sehen. Moi, je voulais plus vous voir. Ich kann jetzt die Grimasse nicht sehen mit der Maske, aber es ist okay. Je peux pas voir les grimaces que vous faites sous vos masques, mais c'est OK. Ich wollte mal richtig runterfahren. Donc, je voulais vraiment une fois couper de tout. Ich wollte Gott begegnen. Je voulais rencontrer Dieu. Und ich wollte auch, ich weiß, wieder eine Gebetskonferenz in Tunesien organisieren. Et je voudrais aussi faire une conférence de prière en Tunisie. Und ich habe diese Zeit genossen. Et j'ai vraiment dégusté ce temps-là. Ich möchte heute Abend niemand eifersüchtig machen, Je veux pas rendre personne jaloux ce soir. aber 14 Tage blauer Himmel und Sonne Mais 14 jours, un ciel bleu et du soleil und Strände, et des plages. fast alles leer. Presque tout était vide. Ah, schön. C'était beau. Ich spüre gerade diese Eifersucht. Je sens juste un peu la jalousie là qui monte. Ich hoffe, dass alle, auch Franzosen, verstehen, dass ich gern Spaß mache. J'espère que tous les Français comprennent aussi que j'aime bien faire de l'humour. Und dann war ich dort. Et donc j'étais là-bas. Und ich glaube, am zweiten, dritten Tag, Et comme ça, au deuxième, troisième jour, wie ich gerade auf den Strand will gehen, là, je me promenais sur la plage. sind 3 junge Frauen gesessen am Tisch. Il y avait comme ça à table 3 jeunes filles, 3 Schwestern, 3 sœurs, Tunesierinnen. des femmes de Tunisie. Und sie waren 25, 26, 27 Jahre Et alt. elles avaient 25, 26 et 27 ans. Und ich gehe vorbei Et je passe là, und ich gucke sie an je les regarde, und hatte den Eindruck, sie sind nicht fröhlich. et j'avais l'impression qu'elles n'étaient pas très heureuses. Und ich fragte sie, geht's euch nicht gut? Et je les demande, mais vous n'allez pas bien? Vielleicht ein bisschen aufdringlich als Frage. Peut-être que c'est un peu intime de demander tout de suite ce genre de questions. Und bevor dass sie Antwort gegeben haben, habe ich gleich gesagt, ich kann euch helfen. Et avant qu'elles aient le temps de répondre, je leur ai dit, je peux vous aider. Und dann erzählte mir sofort die Älteste davon. Et la plus âgée me raconte tout de suite. Letzte Woche ist ihre Cousine, die bei ihnen wohnt, La semaine dernière, la cousine qui habitait chez eux, vom 7. Stock das Fenster rausgesprungen elle a sauté du 7e étage chez eux. und hat sich umgebracht. Elle s'est suicidée. Und ist dann nach Djerba rückgebracht worden und die Mädchen waren da für die Beerdigung. Et les filles étaient revenues là, Djerba, elles étaient revenues là pour l'enterrement de cette fille. Und sie waren eine Woche im Hotel, um einfach ein bisschen zur Ruhe zu kommen. Et elles sont venues là à l'hôtel pour simplement couper un peu et être un peu au calme. Und sie waren noch unter Schock. Et elles étaient encore sous choc. Und dann habe ich gesagt, ich kann für euch beten, Alors j'ai dit, je peux prier pour vous, dass die Traurigkeit weggeht. pour que la tristesse s'en aille. Und die sagte mir, das ist toll. Et elle me disait, ouais, ça, ce serait bien. Und dann habe ich ihnen die Hände aufgelegt, Alors je leur ai imposé les mains, ich habe gebetet, j'ai prié, ich habe prophezeit j'ai prophétisé. und plötzlich sind sie hellwach Et geworden. tout d'un coup, elles ont été vraiment réveillées. Und ich habe ihnen erzählt, ein bisschen von meinem Leben, meine Begegnung mit Jesus. Et je leur ai un peu raconté de ma vie, de ma rencontre avec Jésus. Und ich sagte, wenn ihr wollt, heute Abend um 8 Uhr können wir uns in der Bar treffen und dann erzähle ich euch etwas. Et je leur ai dit, si vous voulez, ce soir à 20h, on se rencontre au bar et je vais vous raconter quelque chose. Und sie sagten sofort ja. Et elle disait tout de suite oui. Und am Abend haben wir uns getroffen, um Et le- 7:30 in der Bar, Et le soir, à 7h30, on s'est rencontrés au bar. haben etwas getrunken Donc on a bu quelque chose ensemble. und ich habe so auf dem Herzen gehabt, ich muss ihn jetzt, ja, dieser Gott der Liebe hinbringen. Et j'avais comme ça l'impression qu'il faut que je leur transmette, leur apporte ce Dieu d'amour. Und sie haben erzählt, dass sie Muslimin sind, Et elles m'ont raconté qu'elles sont musulmans, aber nicht unbedingt starkgläubig. mais pas très, très croyantes. Und sie haben so Probleme mit diesem, du darfst nicht, du darfst nicht, du darfst nicht. Et elles ont un peu un problème avec ce, t'as pas le droit ça, pas le droit, pas le droit.
Und weißt du, manchmal muss man Weisheit haben, in den Leuten das Evangelium verkündigen. Et tu sais, parfois, il faut avoir de la sagesse pour transmettre l'évangile à quelqu'un. Wie kann man Muslimin das Evangelium verkündigen? Comment est-ce qu'on peut transmettre l'évangile à quelqu'un qui est musulman? Und ich fragte sie, ich sage, ich tue gern Geschichte erzählen, darf ich euch eine Geschichte erzählen? Et je leur disais, j'aime bien raconter des histoires. Est-ce que je peux vous raconter une histoire? Oh ja. Oh oui. Und er hat gesagt, ich erzähle die Geschichte öfters auch Kindern. Et je vous raconte une histoire aussi pour les enfants. Und sie waren sofort einverstanden. Elles étaient tout de suite d'accord. Und dann erzählte ich eine Geschichte. Et alors, je racontais une histoire. Und die geht so. Es war einmal Il était une fois ein König, un roi reicher König, très riche, ein guter König. un roi bon. Er war glücklich, Il était heureux, war erfolgreich, il avait du succès, hat einen Sohn gehabt il avait un fils und hat ein Hobby gehabt. et il avait un hobby. Und sein Hobby war Pferde. Et son hobby, c'était les chevaux. Und hat die schönsten Pferde auf dem ganzen Land gehabt. Et il avait les plus beaux chevaux de tout le pays. Die schönsten und die teuersten Pferde gehabt. Les plus beaux et les plus chers de tout le pays. Und der König war glücklich, alles war gut. Et ce roi, il était heureux, tout était bon. Bis einem Tag, wo einige von seinen Pferden gestohlen worden sind. Jusqu'à un jour où certains de ses chevaux ont été volés. Und er konnte es nicht verstehen. Et il ne pouvait pas le croire. Wer traut sich in meinem Land, im König, Pferde zu klauen? Qui ose, dans mon propre royaume, de me voler mes chevaux? Und fast jede Woche ist ein Pferd gestohlen Et worden. presque chaque semaine, des chevaux ont été volés. Und dann hat er ein großes Schild im ganzen Land aufgemacht. Dans tout le pays, il a mis des panneaux. Wenn jetzt der Dieb weiter klaut und wird gefangen, wird man ihm die Augen ausstechen. Alors, et sur le panneau, il a écrit quand on attrape le voleur, quand on l'aura, on va lui piquer, lui abîmer, tuer les yeux. Und er hat die Schilde überall hingemacht. Donc, ce panneau, ils l'ont mis partout. Aber es hat nichts genutzt, die Pferde wurden weiter gestohlen. Mais ça servait à rien, les chevaux continuaient d'être volés. Und dann hat er den Polizeichef kommen lassen Alors, on a fait venir le chef de la police und hat ihm gesagt, hör zu, ich möchte, dass du den Dieb findest. et il lui a dit, écoute, moi j'aimerais que toi tu trouves ce voleur Und du wirst viel Geld bekommen, dicke Prämien. et tu vas avoir beaucoup d'argent, une grosse prime si tu l'attrapes. 2 Wochen später 2 semaines plus tard, kommt der Chef von der Polizei le chef de la police vient, und er sagt, ich habe ihn gefunden, König. il dit, roi, j'ai trouvé le voleur. Und dann sagt der König, warum bist du traurig? Alors, mais le roi dit, dis-moi, pourquoi est-ce que tu es triste? Du wirst viel Geld bekommen jetzt. Tu reçois donc beaucoup d'argent maintenant. Wer ist der Dieb? Qui est le voleur? Und der Chef von der Polizei sagte, Et le chef de la police dit, Majestät, Majesté, es ist ihr eigener Sohn. c'est votre propre fils. Ihr Sohn hat es geklaut. Votre fils l'a volé. Und dann sagt der König, Alors le roi dit, ich bin ein gerechter König je suis un roi juste und mein Wort geltet. et ma parole compte comptant. Und mein Volk weiß es, dass ich ein gerechter König bin. Et mon peuple sait que je suis un roi juste. Und morgen früh um 9 Et demain matin à 9h, vom ganzen Land devant tout le pays, werde ich meine Robe richtig anziehen donc je vais mettre ma robe de juge und werde Gericht ausüben. et je vais faire juger. Und der andere Tag um 9 Uhr war das ganze Land fast da. Et le jour d'après à 9h, presque tout le pays était là. Und der König hat diese Richterrobe angezogen Et le roi a mis sa robe de juge und er hat gesagt, mein Wort geltet, ich bin ein gerechter König. et il dit alors ma parole compte comptant parce que je suis un roi juste. Und er spricht Urteil aus. Et il dit un jugement. Er sagt, mein Sohn, wir werden dir die Augen ausstechen. À mon fils, on va lui crever les yeux. Morgen früh um 9 Demain matin à 9h, wird der Hänger da sein celui qui va le faire piquer va être là und wir werden die Augen ausstechen. et on va lui piquer les yeux. Und dann sind die Leute der anderen Morgen wieder alle gekommen. Et le jour d'après, les gens sont de nouveau revenus. Wird der König seinen eigenen Sohn die Augen ausstechen lassen? Est-ce que le roi va lui-même laisser piquer les yeux de son propre fils? Und einige sagen, nein, das kann er nicht machen, der hat ja nur einen Sohn. Et certains disent non, non, il ne peut pas faire ça, il n'a qu'un seul fils. Und die anderen haben gesagt, nein, der König hat es gesagt und er wird es machen. Et les autres disaient non, ben, il va le faire parce qu'il a dit qu'il le fait. Es ist ein gerechter König. C'est un Dieu, un roi juste.
Und da waren wieder alle Leute da. Et alors tous les gens étaient là. Und dann war der König am 9 auch da. Et le roi était là à 9 heures aussi. Und er ruft der Hänger, Et il appelle cet homme-là, le Bourreau, bourreau, und er sagt ihm, jetzt mach das Eisen ganz heiß im Feuer et il dit maintenant tu vas mettre le fer dans le feu und du wirst es jetzt machen. et tu vas le faire maintenant. Jetzt. Maintenant. Und dann hat er das Eisen ganz heiß gemacht Alors il a mis son fer dans le feu, und er geht zum Sohn, um das zu machen. il va vers le fils pour le faire. Und dann schreit der König, Et alors le roi crie, Stopp! stop, Und er geht hin et il y va. und er sagt, mein Sohn ist viel zu jung, Et il dit mon fils est beaucoup trop jeune, aber ich bin gerecht. mais moi je suis juste. Und ich setze mich selbst hin Et moi je me mets à sa place und ich werde bezahlen für ihn. et je vais payer pour lui. Und du wirst jetzt meine Augen ausstechen. Et maintenant toi tu vas crever mes yeux. Und der Hänger hat gesagt, das kann man nicht machen. Et le bourreau a dit mais ça on peut pas le faire. Doch, ich will, Et il dit non, si on peut, je weil veux. das ist mein Wort. Ça c'est ma parole. Und dann ist er gekommen und hat dem König die Augen ausgestochen. Et alors il est venu et il a crevé les yeux de son roi. Und dann habe ich die Mädchen eine Frage gestellt. Et alors j'ai posé une question à ses filles. Dieser König, ist das ein guter Vater gewesen? Est-ce que ce roi était un bon père? War er bereit, seine Augen zu geben für die Sünde von seinem Sohn? Est-ce qu'il était prêt à donner ses yeux pour les péchés de son fils? Und im Moment, wo ich das erzählt habe, Et au moment où j'ai raconté ça, war dieser Vater da. ce père, il était là. Diese Salbung vom Vater war da. Cette onction du père était là. Ich saß an der Bar, J'étais là, assis au bar, die 3 junge Frauen da, les 3 filles à côté, und diese Vatersalbung kam. et cette onction du père est venue, descendue. Und ich fragte sie nochmal, Et je les demande encore, hättet ihr gern so einen Vater gehabt? est-ce que vous auriez-vous bien voulu avoir un père comme ça? Und sie fingen an zu Et weinen. elles ont commencé à pleurer. Und die eine sagte, wir haben einen ganz schlimmen Vater gehabt. Et une disait, on a eu un père très très terrible. Er hat als Kind dann die Mutter verlassen, En tant qu'enfant, il a abandonné la maman ohne Versorgung. sans donner quoi que ce soit. Er hat uns alle geschlagen. Il nous a tous tapés. Er war Alkoholiker. C'était un alcoolique. Wir haben einen schrecklichen Vater gehabt. On avait un père terrible. Und diese Vaterliebe Gottes war da. Et cet amour du père était là. Sie konnte fast nicht mehr reden. Elle pouvait presque plus parler. Und ich erzählte ihnen, dieser Vater, was du spürst, das ist mein Gott. Et je leur disais, ce père que tu sens maintenant, ça c'est mon Dieu. Mein Gott ist Vater. Mon Dieu est Père. Und er hat nicht allein seine Augen gegeben, sondern er hat seinen Sohn, er hat sein Herz gegeben. Il n'a pas seulement donné ses yeux, mais il a donné son fils, son cœur. Und ich fragte sie, wollt ihr diesen Vater Et kennenlernen? je leur demandais, mais est-ce que vous voulez connaître ce Père? Es war nur eine kurze Frage. C'était une question toute courte, Aber dieser Vater war da mais ce Père était là und er hat sich selbst berührt. et il les a touchés lui-même. Und da in Tunesien an diesem Bar Et là, en Tunisie, dans ce bar, ist dieser Vater, dieser Gott Vater mit seiner Liebe gekommen und hat sie berührt. ce Dieu Père est venu là pour les toucher avec son amour. Und ich habe in den nächsten Tagen Et les jours qui ont suivi, fast alle Tage für Muslim gebetet in diesem Land. j'ai presque tous les jours prié pour les musulmans dans ce pays. Und ich habe etwas empfangen. Et j'ai reçu quelque chose. Sie suchen einen liebenden Vater im Himmel. Ils cherchent l'amour du Père du ciel. Sie kennen nicht diesen Gott, wie Vater ist. Ils ne connaissent pas ce Dieu qui est Père. Sie haben einen Gott, Ils ont un Dieu wie es Gesetze gibt. qui leur donne des lois, Aber da ist keine Liebe. mais il n'y a pas d'amour là-dedans. Es ist Gesetz. C'est la loi. Und sie möchte geliebt werden. Et elles aimeraient être aimées. Die Muslim möchte geliebt Les werden. musulmans être aimés. Sie möchte einen Gott haben, wie ein Vater ist. Ils voudraient avoir un Dieu qui est un Père. Und niemand hat es ihnen Et erzählt. personne ne leur a raconté ceci. Und ich habe entdeckt, kein Gesetz. Et j'ai découvert qu'aucune loi, Sie möchte das Vaterherz kennenlernen. mais elle voudrait apprendre à connaître le cœur du Père. Und ich möchte heute Abend etwas mitteilen. Et ce soir, j'aimerais vous partager quelque chose. Ich glaube, dass Gott ganz neu sein Vaterherz uns zeigen möchte. J'aimerais qu'il voudrait nous montrer de façon toute nouvelle son cœur de Père. Ich glaube, dass 2022, Je crois que l'année 2022,
es wird ein Jahr sein, wo viele Christen dieses Segen des Vaters und das Herz des Vaters ganz neu entdecken werden. Je crois que beaucoup de chrétiens vont apprendre à connaître de façon toute nouvelle ce Dieu avec ce cœur de Père. Gott bestätigt sein Wort mit Zeichen und Wunder. Dieu confirme sa parole avec des signes et des miracles. Wenn ich von diesem Vaterherz spreche, Quand je parle de ce cœur du Père, da kommt eine Salbung vom Vaterherz. alors il y a une onction du cœur du Père qui vient. Und wenn wir diese Salbung des Vatersherz bekommen, Et quand on reçoit cette onction du Père, dann werden wir auch den Segen des Vaters bekommen. alors on va aussi avoir la bénédiction du Père. Es gibt ein Segen. Il y a une bénédiction. Die ganze Bibel ist voll vom Segen des Vaters. Toute la Bible est remplie de bénédictions du Père. Und wir sind öfters weise. Et il faut qu'on ait la sagesse. Viele Kinder Gottes sind weise, auch verlangt. Beaucoup d'enfants chrétiens sont orphelins. Wir kennen diese Liebe des Vaters nicht. On ne connaît pas cet amour du Père. Wir kennen die Bibel, On connaît la Bible, wir kennen Jesus, on connaît Jésus, aber dieses Vaterherz voller Liebe kennen wir mais nicht. ce cœur du Père plein d'amour, ça on ne le connaît pas. Vor vielen Jahren Il y a plusieurs années, war ich in Stuttgart auf einer Pastorenkonferenz. donc j'étais à une conférence de pasteurs à Stuttgart. Und es war so eine kleine Konferenz, wir waren vielleicht so 30, 40 Pastoren. Et c'était une petite réunion, on était peut-être 40, 30 personnes, pasteurs. Und da war jemand da und hat gepredigt über dieses Vaterherz. Et quelqu'un était là et a prêché du cœur du Père. Und ich habe das sehr toll gefunden, Et j'ai trouvé ça très bien. aber ich habe kein Problem damit. Mais moi, j'ai pas de problème avec ça. Ich habe als Mensch ein sehr guter Vater gehabt. En tant que personne humain, j'ai eu un très bon père. Ich war sogar der Liebling meines J'étais Vaters. même le préféré, le chouchou de mon père. Und ich habe einen sehr guten Vater gehabt. Et j'avais un très bon père. Und er hat alles gemacht für mich. Et il faisait tout pour moi. Es war ein richtiger, guter, christlicher Papa. C'était vraiment un papa chrétien très bon. Und ich weiß, dass es viele Christen gibt, die haben das nicht gehabt. Et je sais qu'il y a beaucoup de chrétiens, ils n'ont pas eu ça. Aber ich habe es gehabt. Mais moi, je l'ai eu. Und ich bin im Auto von Stuttgart nach Heidelberg. Et je suis dans ma voiture, partie de Stuttgart à Heidelberg. Und ich war noch auf der B10 in Stuttgart. Et j'étais encore à Stuttgart sur la B10. Und ich sage, Herr, das ist schön, aber ich bin froh, ich brauche das nicht. Et je disais au Seigneur, oh, je suis heureux, mais ça, moi, j'en ai pas besoin. Und der Heilige Geist sagt, Piero, bist du sicher? Et le Saint-Esprit me dit, tu es sûr? Und ich sage, ja, Je dis oui. ich habe einen guten Papa gehabt. Oui, j'avais un bon père. Und plötzlich im Auto Et tout d'un coup, là, dans la voiture, ist der Heilige Geist ganz stark gewesen. le Saint-Esprit est devenu tout fort. Und er hat mir Situationen in meinem Leben Et gezeigt. il m'a montré une situation de ma vie. Ich war 8, 9 Jahre alt J'avais 8-9 ans. und wir haben gerade unsere Zeugnisse bekommen. Donc, on avait eu nos bulletins. Und mein Vater hat immer gesagt, man kann schwach sein in Mathematik, in Geschichte oder in Diktat. On peut avoir de mauvaises notes en mathématiques, en histoire ou d'autres matières. Aber wir sind Christen Mais nous, on est des chrétiens. und dein Benehmen muss eine gute Note drinstehen. Et dans le comportement, il faut que tu aies une bonne note. Und ich war ein ganz, ja, möchte ich sagen, ein wildes Kind. Et il faut que je dise, j'étais un enfant un peu sauvage. Ganz, ganz wild. Un très, très sauvage. Und ich habe, wie ich dieses Zeugnis gelesen habe, Et quand j'ai lu là le bulletin scolaire, habe ich ein 6er drin gehabt. Das war die schlechte Note, wie es gibt. et donc j'ai eu un 0, c'est la note la moins bonne. Und es war so wie ein Schock für mich. Et pour moi, c'était comme un choc. Und ich wusste, du kannst nicht nach Hause gehen. Et je savais, tu peux pas rentrer à la maison. Das kannst du nicht deinem Vater zeigen. Ça, tu ne peux pas le montrer à ton père. Der wird Strafe geben Là, il va y avoir une punition und es wird sein Herz zerbrechen. et ça va briser son cœur. Und ich kann nicht nach Hause gehen. Et je peux pas rentrer chez moi. Und das war als Kind so etwas ganz Schlimmes. Et pour moi, en tant qu'enfant, c'était quelque chose de très grave. Und ich habe so einen halben Kilometer von zu Hause gewohnt. Et j'habitais comme ça un demi-kilomètre de la maison. Und unterwegs habe ich gesagt, ich kann nicht nach Hause gehen. Et en cours de route, je disais, Seigneur, je ne peux pas rentrer à la maison. Und dann habe ich gewusst, ich werde etwas Furchtbares machen, Et je savais, je vais faire quelque chose de terrible maintenant. aber ich kann nicht nach Hause gehen. Mais je ne peux pas rentrer maintenant.
Und da war eine Hauptstraße. et il y avait une départementale là. Und ich habe gesagt, der nächste LKW wie kommt, renne ich rüber. Et quand il y a un camion qui va arriver, je vais me jeter en dessous. Und besser sterbe als das. Ich kann da nicht nach Hause gehen mit dem. Il vaut mieux que je meure maintenant que je rentre avec ce bulletin. Und ich stand da am Bürgersteig Et j'étais là, debout sur le trottoir. und dann kommt der LKW. Et là, il y a un camion qui arrive. Und ich will reinspringen. Et je voulais aller sur la route. Und in dem Moment, wo ich springen will, Et au moment où je veux sauter sur la route, war ein großer Mann hinter mir. il y avait un grand homme derrière moi. Der hat mich von der Schulter Il m'a berühren pris comme ça à l'épaule und sagt, Junge, was machst du? et dit « Petit, qu'est-ce que tu fais ?» Ich bin total erschrocken Je me suis effrayée, und ich habe mich nicht mehr getraut. mais j'osais plus. Und dann bin ich trotzdem nach Hause gegangen. Alors je suis quand même rentrée à la maison. Und da im Auto in Stuttgart hat mir Gott das gezeigt. Et là, pendant que j'étais dans ma voiture, Dieu m'avait montré cet événement. Und er sagt mir, Piero, du warst bereit, dich umzubringen, weil du das falsche Vaterbild hast. Et tu étais, Pierrot, à ce moment, tu étais prêt à te prendre la vie, à te suicider parce que tu avais une mauvaise image du Père. Du hast Angst gehabt, ihn zu enttäuschen. Tu avais peur de le décevoir, Du hast Angst gehabt von Strafe. tu avais peur de la punition Und du warst bereit, dich umzubringen. et tu étais prêt à te suicider. Und ich musste dir einen Engel schicken, dich zu bewahren. Et moi, j'ai dû t'envoyer un ange pour te sauver. Der Vater im Himmel Le Père dans le ciel ist viel besser als dein eigenen Vater. est beaucoup meilleur que ton propre Père terrestre. Und dann im Auto kam es. Et alors là, dans la voiture, c'est arrivé. Ich habe mich einfach irgendwo hingestellt. Je me suis mis de côté avec ma voiture Und ich spürte, wie der Heilige Geist mein Herz anfangen zu heilen. et je sentais que le Saint-Esprit, comme ça, commençait à guérir mon cœur. Und diese ganze Angst von Vater oder Gott zu enttäuschen ist Et weggegangen. toute cette peur dans mon cœur de décevoir le Père est partie. Ich wurde geheilt. Et j'ai été guérie. Und ich konnte eine ganz neue Beziehung zu diesem Vater im Himmel haben. Et je pouvais avoir une relation toute nouvelle avec ce cœur du Père dans le ciel. Diese Liebe des Vaters Cet amour du Père kann nur kommen, wenn dein Herz frei ist. peut que venir quand ton cœur est libre. Gott möchte nicht teilen mit deiner Vergangenheit und mit seinem liebenden Herz. Dieu ne peut pas guérir, te guérir avec un cœur blessé, avec son cœur aimant. Und ich spürte heute Mittag, Et je sentais cet après-midi wie Gott mir gesagt hat, que Dieu me disait diese Liebe des que Vaters, cet amour du Père, das Herz des Vaters, ce cœur du Père, möchte ganz neu unser Herz berühren. voudrait toucher de façon toute nouvelle notre cœur. Dass wir fähig sind, nicht zu predigen, sondern dass wir fähig sind, die Liebe des Vaters weiterzugeben. Pour qu'on ne soit pas capable juste de prêcher, mais de transmettre l'amour du Père. Die Salbung des Vaterherz Cette onction du cœur du Père kann auf dir ruhen. peut être sur toi. Wie ich da auf dem Strand war und habe die Mädchen getroffen, Quand j'étais là sur la plage et que j'ai rencontré ces jeunes filles, da hat eine davon erzählt, alors l'une d'entre elles racontait sie war so zerbrochen, wie ihre beste Freundin vom Balkon gesprungen ist. elle était tellement blessée quand son meilleur ami a sauté du balcon Und sie hat so Gott gesucht. et elle cherchait Dieu. Gott, kannst du mir helfen? Dieu, tu peux m'aider? Und dann sagte sie, Et alors elle disait, eine Stimme, und sie weiß, es war Gott, hat ihr gesagt. et elle me dit, elle a entendu une voix, elle savait que c'était Dieu. Eine Stimme, wie gesagt hat, ich werde dir jemand schicken, der dir hilft. Et cette voix disait, je vais t'envoyer quelqu'un qui va t'aider. Und dann sagt sie, Piero, wie ich dich gesehen habe auf dem Strand, Et elle disait, Pierrot, quand je t'ai vu là, sur la plage, wie du mit uns gebetet hast, quand tu as prié avec nous, habe ich gewusst, das ist der Mann. et je savais que ça, c'est cet homme. Dieser Mann hat nichts Spezielles, Cet homme n'a rien de spécial, aber das Vaterherz hat mich berührt. mais le cœur du Père m'a touché. Kannst du dir vorstellen, dass dieses Vaterherz dich berührt? Est-ce que tu peux imaginer que ce cœur du Père te touche, toi? Du musst nicht predigen. Tu n'as pas besoin de prêcher. Du musst nicht 100 Bibelverse geben. Tu n'as pas besoin de donner 10 000 versets bibliques. Aber wenn das Herz des Vaters dein Herz berührt, Mais quand le cœur du Père touche ton cœur, dann kommt von dir etwas raus. alors il y a quelque chose qui sort de toi. Und weißt du was? Das spüren die Et Leute. tu sais, ça, les gens le sentent. Und das spüren die Muslimen. Et ça, les musulmans le Und sentent. das spüren die Et Ungläubigen. ça, les incroyants le sentent. Und das spüren die Leute von New Age. Et ça, les gens du New Age le sentent.
dass du etwas isst, qu'il y a là quelque chose wie keine Religion ist, qui n'est pas une religion, sondern das Herz Gottes, das Herz der Liebe. mais le cœur du Père, le cœur de l'amour. Wir haben alle Tage hier eine Schule des Gebets. Tous les jours, ici, on a une école de prière. Und es gibt so viele Leute, die theologisch beten können. Et il y a tellement de gens qui savent prier théologiquement, Aber es ist manchmal so trocken. mais parfois c'est sec. Aber wenn du betest und du spürst das Herz des Vaters in dir drin, Mais quand tu pries et que tu sens le cœur du Père en toi, da kommt etwas raus il y von a dir. quelque chose qui sort de toi. Wenn du Gott anbetest, Quand tu adores ton Dieu, es ist nicht wichtig, wie schön du singst. c'est pas important si tu chantes bien ou pas, Wie wichtig ist es, dass das Herz und Vater rauskommt, wenn du singst. mais l'essentiel c'est que ton cœur touche le cœur du Père quand tu chantes. Die Bibel sagt, La Bible dit, du kannst prophezeien, tu peux prophétiser, aber wenn das Herz des Vaters nicht da ist, mais si le cœur du Père n'est pas là, ja, dann bist du nichts. alors tu n'es rien. Und das Herz des Vaters möchte ganz neu durch uns rauskommen. Et le cœur du Père voudrait sortir de nous de façon toute nouvelle. Und heute Abend habe ich eine ganz einfache Botschaft. Et ce soir, j'ai un message tout simple. Hast du eine Sehnsucht nach diesem Herz des Vaters? Est-ce que tu as soif de ce cœur du Père? Hast du eine Sehnsucht, dass dieses liebensvolle Herz des Vaters dein Herz berührt? Est-ce que tu as soif, tu as envie que ce cœur du Père plein d'amour touche ton cœur? Dass jede Form der Religiosität weggeht von Que dir? toute forme de religiosité de toi s'en aille. Ich hatte es nie dran gedacht, Moi, j'avais jamais pensé dass ich Angst gehabt habe, ein Stück von Gott. que j'avais encore peur, en quelque forme que ce soit, de Dieu. Ich hatte Angst, immer noch Gott zu enttäuschen. Et j'avais toujours encore peur de décevoir Dieu. Aber ich habe etwas entdeckt Mais j'ai découvert quelque chose. und Gott hat mir gesagt, Et Dieu m'a dit, Piero, du kannst mich nicht enttäuschen. Pierrot, tu ne peux pas me décevoir. Ich kenne dein Herz. Moi, je connais ton cœur. Ich weiß, dass du mich lieb hast. Je sais que tu m'aimes. Du wirst mich nicht Tu ne enttäuschen. vas pas me Du décevoir. kannst mich nicht Tu ne enttäuschen. peux pas me décevoir. Wow, war das entspannend. Waouh, qu'est-ce que c'était relaxant. Ich kann Gott nicht enttäuschen. Je ne peux pas décevoir mon Dieu. Liebt mich so, wie ich bin. Il m'aime comme je suis. Und es ist viel leichter, Gott zu dienen. C'est beaucoup plus facile de servir Dieu. Es ist mein Vater, C'est mon Père, der perfekte Vater. le Père parfait. Meine Frage heute Abend, du wie da bist, Et une question ce soir à vous, da wo du zu Hause gerade bist, là où tu es, chez toi, à la maison, ist egal in welchem Land, peu importe quel pays tu te trouves, Gott möchte sein Herz ganz neu dir zeigen. Dieu voudrait te montrer de façon toute nouvelle son cœur. Möchte dich mit berühren. Il voudrait te toucher avec ça. Ein Austausch vom Herzen Gottes und von deinem Herzen. Un échange entre le cœur du Père et ton cœur. Dass die Salbung des Vaters dein Herz berührt. Que l'onction du Père touche ton cœur. Ich kann es sagen, ich mag das Wort Religion nicht mehr. Je peux te dire que moi, j'aime plus le mot religion. Ich kann Religion nicht mehr, wo Leute miteinander streiten deswegen. Et j'aime plus la religion parce que les gens font la guerre à cause de ça. Weißt du, ein richtiger guter Vater Tu sais, un père vraiment bon, möchte, dass seine Kinder eins sind. il voudrait que ses enfants soient un. Ich habe 4 Kinder. Moi, j'ai 4 enfants. Ich freue mich, wenn meine Kinder eins sind. Moi, je me réjouis quand mes enfants s'entendent entre eux. Unser Gott im Himmel Notre Dieu dans le ciel, möchte uns sein Herz zeigen. il voudrait nous montrer son cœur. Keine Religion, Pas une religion, keine Theologie, pas une théologie, keine Dogma, pas de dogme, sondern das Herz des Vaters. mais le cœur du Père. Ich bin manchmal, wenn ich predige, wie ein Kind. Parfois, quand je prêche, je me sens comme un enfant. Ich habe so den Eindruck, dass Gott so dein Herz und sein Herz möchte zusammendrücken. J'ai l'impression qu'il voudrait comme ça rassembler son cœur et ton cœur ensemble. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, habe ich eine Evangelisation gemacht in Düsseldorf. j'ai fait une évangélisation à Düsseldorf. Und
Ich war im Raum drin, et j'étais là dans la salle. waren viele Geschäftsleute. Il y avait beaucoup d'hommes d'affaires. Und während ich gepredigt Et habe, pendant que je prêchais, hatte ich eine Vision. j'avais une vision. Ich sage jeder Mensch nicht als Mensch sitzen, sondern wie eine Uhr. Et je disais, chacun d'entre vous ici, vous n'êtes pas chacun un humain, mais chacun de vous est une montre. Ich habe sie so gesehen wie eine Uhr, Donc je les voyais tous, chacun comme une montre. aber die haben nicht dieselbe Zeit angegeben. Mais toutes les montres n'avaient pas la même heure. Sie haben verschiedene Geschwindigkeit gehabt. Donc il y avait différentes vitesses. Und während der Predigt habe ich das nie verstanden. Et pendant la prédication, je ne comprenais pas ça. Und der Herr sagt mir, weißt du, die Uhren sind wie das Herz. Et le Seigneur me dit, tu sais, les montres, c'est comme le cœur. Und das Herz von Jesus, Et le cœur de Jésus, das ist die richtige Zeit. c'est la bonne heure. Und sein Herzklopfer ist das richtige Zeit. Et le battement de son cœur, c'est le bon temps. Jesus, sein Herz klopft. Le cœur de Dieu bat. Bum, bum, bum. Boum, boum, boum. Und unseres Herz tut nicht dasselbe Klang haben wie das von Gott. Et notre cœur n'a pas toujours le même son que celui de Dieu. Und dann dieser Abend Et alors, ce soir-là, hat mir Gott es erklärt. Dieu m'a expliqué ça. Ich sage, Piero, ich möchte, dass du betest, Et Dieu me disait, Pierrot, je veux que tu pries, dass alle Uhren auf dieselbe Zeit eingerichtet que werden. toutes les montres soient réglées à la même heure, Dass jedes Herz im Einklang mit Gottes Herz klopfen kann. que tous les cœurs présents soient en accord avec le battement du cœur de Jésus. Kannst du dir vorstellen, heute Abend, Est-ce que tu peux imaginer ce soir dass das Herz Gottes que le cœur de Dieu und dein Herz et ton cœur im selben Einklang sind? qui battent au même rythme? Und wie schlägt dann das Herz Gottes? Et comment est-ce que bat le cœur de Dieu? Kann man das hören? Est-ce qu'on peut entendre ça? Weißt du, was das Herz Gottes sagt? Tu sais ce que dit le cœur de Dieu? Ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Stell dir mal vor, wenn dein Herz dasselbe Herzschlag hat. Imagine que tu as le même rythme que celui de Dieu. Dein Herz schlägt, ich liebe dich, Ton cœur bat au rythme je t'aime, ich liebe meinen Nachbar, j'aime mon voisin, ich liebe meinen Bruder, j'aime mon frère, ich liebe sogar meine Feinde, j'aime aussi mes ennemis, weil Gott liebt. parce que Dieu les aime. Wenn dein Herzschlag, Quand le battement de ton wenn cœur dein geistlicher Herzschlag, bat avec celui de Dieu, da wird etwas drin, ich liebe dich, il va y avoir quelque chose à l'intérieur qui dit je t'aime, ich liebe dich. je t'aime. Und weißt du was, wir werden die beste Evangelisten sein. Et ça va être les meilleurs évangélistes. Wir werden die beste Heilungsprediger werden. Ça va être les meilleurs prédicateurs de l'évangile. Wir werden die tollste Kinderarbeit machen. C'est le meilleur, ceux qui font les travaux pour les enfants, ça va être les meilleurs. Das Herzschlag Gottes und dein Herzschlag. Ton cœur bat au rythme de celui de Dieu. Hast du Sehnsucht danach, Est-ce que tu as soif, envie de ceci? dass dein Herzschlag dasselbe Herzschlag ist wie das Herzschlag Gottes? Que ton battement est le même que celui de Dieu? Dass dieses Herz des Vaters in dir klopft, Que ce cœur du Père bat en toi? dass du spüren kannst 24 Stunden. Que tu peux le sentir 24 heures sur 24? Die Bibel sagt, dass der Geist Gottes deinem Geist sagt, du bist Kind Gottes. La Bible dit que le cœur du Père dit à ton esprit que tu es enfant de Dieu. Spürst du heute Abend diesen Herzschlag? Est-ce que ce soir tu sens ce battement de cœur? Das Gegenteil L'inverse ist, dass dein Herz manchmal einen falschen Herzschlag hat. est que ton cœur ne bat pas au bon rythme. Da ist Angst drin, Là, il y a la peur, Verzweiflung, le doute, Eifersucht la jalousie und ganz viele Sachen. et beaucoup de choses. Du bist gerettet, Tu es sauvé, aber dein Herz mais ton cœur ist nicht im Einklang mit dem Herz n'est pas Gottes. en accord avec celui de Dieu. Und du kannst manchmal das Herz Gottes gar nicht mehr spüren. Et parfois, tu ne peux même plus sentir le battement du cœur de Dieu. Gott möchte etwas machen, Dieu voudrait faire quelque chose möchte mit seinem Herz avec son cœur. dein Herz berühren. Il veut toucher ton cœur. Dass dein Herz wieder ganz ruhig wird. Que ton cœur devienne de nouveau tout doucement. Und du wirst die Bibel lesen Et tu vas lire la Bible und du wirst den Herzschlag Gottes spüren. et tu vas sentir le battement du cœur de Dieu.
Und wenn du betest, Quand tu pries, wirst du den Herzschlag Gottes spüren. tu vas sentir le battement du cœur de Dieu. Und jede Angst wird von dir weggehen. Et toute peur va partir de toi. Hast du Sehnsucht danach? Est-ce que tu as soif de cela? Hast du Sehnsucht Est-ce que danach? tu as soif de cela? Ich möchte im Moment, dass wir unsere Augen zumachen. J'aimerais un moment que nous fermions nos yeux, Ist egal, wo du bist. peu importe où tu es. Und ich möchte, dass du im Moment probierst, diesen Herzschlag Gottes zu spüren. Et j'aimerais un moment que tu essaies de sentir le battement du cœur de Dieu. Dieses Herz, wie sagt, ich liebe dich. Ce cœur qui dit « Je t'aime, Ich habe dich schon immer geliebt. je t'ai toujours aimé, Ich habe dir vergeben. je t'ai pardonné, Du bist mein Kind. tu es mon enfant, Du bist mein Kind. tu es mon enfant ». Dieser Herzschlag bringt Friede Ce battement de cœur amène la paix und gibt dir wieder Visionen. et te donne de nouveau des visions. Und du hast Lust Et tu as envie zu leben de wieder. vivre de nouveau, Zu leben. de vivre. Heute Abend Ce soir, möchte Gott dein Herz berühren. Dieu voudrait toucher ton cœur Und du wirst denselben Einklang haben wie sein Herz. et tu vas avoir le même rythme que son cœur. Und du wirst wieder wissen, was es ist, Gemeinschaft mit Gott. Et tu vas de nouveau savoir ce que c'est d'être en communion avec lui. Ich möchte, dass wir heute Abend in der Atmosphäre der Anbetung bleiben J'aimerais ce soir qu'on reste dans une atmosphère d'adoration und des Gebets. et de prière. Und ich möchte das mal, was der Heilige Geist mir gerade sagt. Et j'aimerais faire quelque chose que le Saint-Esprit me dit juste maintenant. Es gibt Leute, die heute Abend hier sind. Il y a des gens qui sont là ce soir, Dein Herz. ton cœur, In die letzte Zeit, les derniers temps, dein geistliches Herz ton cœur spirituel. hat öfter so Panik bekommen. Il a parfois eu des paniques, Ängste, des peurs, Verdammnisse. des condamnations. Du hast dich so weit von Gott weggefühlt. Tu t'es senti tout loin de Dieu. Du hast Gott nicht mehr gespürt. Tu ne sentais plus Dieu. Gott möchte dich nicht anklagen. Dieu ne voudrait pas t'accuser. Er sagt, ich möchte dein Herz berühren wieder. Il dit, j'aimerais de nouveau toucher ton cœur. Und wenn du heute Abend da Et bist si tu es là ce soir und du weißt, et tu le sais, dein Herz war nicht mehr im Einklang mit dem Herzen Gottes. ton cœur n'était plus en accord avec le battement du cœur de Dieu. Und es war so schwer, Gott zu spüren. Et c'était tellement difficile de sentir Dieu. Komm jetzt nach vorne. Viens alors ici devant. Ich möchte für dich beten. J'aimerais prier pour toi. Ich möchte, dass du diese Friede Gottes wieder findest. J'aimerais que tu trouves de nouveau cette paix de Dieu. Ich möchte, dass du heute Abend J'aimerais que ce soir, dieses Herz Gottes wieder spürst. que tu sens de nouveau le cœur de Dieu, Dieses Herz des Vaters, ce cœur du Père, wo Ängste où des peurs dein Herz durcheinander gemacht hat. ont rendu ton cœur complètement en désordre. Gott sagt, ich möchte dich berühren. Et Dieu dit, j'aimerais te toucher. Wo die vollkommene Liebe ist, Là où il y a l'amour complet, gibt es keine Angst mehr. il n'y a pas de peur. Und Vater im Himmel, Et Père dans le ciel, ich möchte, dass dein Herz, j'aimerais que ton cœur das Herz von meinen Geschwistern hier berührt. touche le cœur des gens ici. Berühre jetzt ihr Herz. Touche maintenant leur cœur. Dass dieser Friede Gottes und diese Ruhe Gottes kommen kann. Que cette paix et cette tranquillité de Dieu puissent venir maintenant. Berührt diese wunderbare Herzen. Touche ces cœurs si merveilleux. Herr, dass es prophetische Herzen werden. Que ça devienne des cœurs prophétiques. Dass sie den Herzschlag Gottes verstehen und spüren können. Qu'ils puissent de nouveau comprendre et sentir le battement du cœur de Dieu. Heute Abend Ce soir, empfangen. reçois. Wie breit, wie tief, wie groß die Liebe Gottes für dich ist. Combien est grand, large et profond l'amour de Dieu pour toi. Weißt du, wenn Gott dich nicht geliebt hätte in deiner Kindheit, Si Dieu ne t'avait pas aimé dans ton enfance, würdest du heute nicht mehr leben. aujourd'hui tu ne vivrais plus. Und du weißt es. Et tu le sais. Und ich werde dein Vater sein. Et je vais être ton papa. Ich werde dein Vater sein. Je vais être ton père. Dein Versorger. Celui qui s'occupe de toi. Du wirst es ganz neu wieder entdecken. Tu vas de nouveau le découvrir de façon toute nouvelle.
Und Vater, ich möchte, dass das Vaterherz, das Priesterherz unser Herz berührt. Et j'aimerais, Père, aussi que ton cœur de prêtre, de pasteur nous touche aussi, Gerade jetzt. maintenant. Dass dein Herz immer im Einklang mit dem Herz Gottes ist. Que ton cœur soit toujours en accord avec le corps de Dieu. Und du wirst so gut dein Gott, dein Vater verstehen. Et tu vas tellement bien comprendre ton Père dans le ciel. Nicht Kopfwissen, Pas un savoir dans la tête, sondern von Herz zu Herz. mais de cœur à cœur. Vater im Himmel, Père dans le ciel, fang an, dein Vaterherz zu geben. commence à donner ton cœur de Père Dass der Schmerz weggeht von ihr. pour que la douleur s'en aille Der d'elle. ganze Schmerz weggeht. Que toute la douleur s'en aille Diese d'elle. Einsamkeit, Cette solitude, es muss weggehen. elle doit s'en aller. Wo du dich manchmal so allein gefühlt Où hast. tu t'es senti parfois si seul. Jetzt Maintenant, kommt dieser Vater il y a ce Père qui vient, und berührt dich. qui te touche. Jetzt. Maintenant. Soll gerade geschehen in Jesu Namen. Soll gerade geschehen in Jesu Ça Namen. doit se faire maintenant au nom de Jésus. Wow. Vater, wir sind berufen, diese Vaterliebe weiterzugeben. Père, on est appelé à transmettre cet amour du Père. Das ist unsere Berufung. Ça, c'est notre appel. Das ist unsere Berufung. C'est notre appel. Es wird so leicht sein. Et ça va être si facile. Gott wird es machen. Dieu va le faire. Er wird es machen. Dieu va le faire. Wow. Und Vater, ich möchte, dass du heute Herzen berührst, Et Seigneur, j'aimerais ce soir que tu touches des cœurs. wo sie so trocken waren. Là où ils étaient si secs. So wie Gott sagt, ich will dich eintauchen. C'est comme Dieu qui dit, je voudrais t'inonder. Du wirst wieder ganz tief in meine Liebe Tu eintauchen. vas de nouveau complètement t'inonder dans mon amour. Es wird ganz neu sein. Ça va être tout nouveau de nouveau. Ich möchte im Moment, dass eine Gegenwart Gottes bleibt da vorne. J'aimerais simplement que vous restiez maintenant dans la présence de Dieu ici. Und vielleicht können einige Mitarbeiter von unseren Betern nach vorne kommen noch. Et peut-être que certains collaborateurs peuvent venir devant et prier. Und sie können beten. Et ils peuvent prier Sie werden die Liebe des Vaters weitergeben. pour transmettre l'amour du Père. Und jeder Schmerz soll weggehen. Que toute douleur s'en aille Ganz weggehen. complètement. Dein Gott ist ein gerechter, guter Gott. Ton Dieu est un Dieu juste, un Dieu bon. Jetzt berührt er Gott. Maintenant, il te touche. Jede Angst der Zukunft, der Angst der Ablehnung. Lass uns einen Moment in der Gegenwart Gottes bleiben. Restons encore dans la présence de Dieu. Lass uns die Liebe des Vaters Gott anbeten. Adorons encore l'amour du Père. Und wir dienen den Menschen auch so lange wie es geht. God
deinem Wort. Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist und bete an. Komm, so wie du bist vor deinem Gott. Komm. Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist und bete an. Komm, so wie du bist vor deinem Gott. Komm, ich komme zu dir. Ich komme zu dir. Ich komme zu dir. Ich komme zu Ich komme. Ich komme zu dir. Ich komme zu dir. Ich komme zu dir. Je viens à toi. Ich komme zu dir. Je viens à toi. Du bist mein Vater, Tu es mon Père. gerade jetzt. Maintenant, Ich schaue auf zu dir, je te regarde. gerade jetzt. Maintenant, Mein Vater bist du, tu es mon Père. gerade jetzt. Maintenant, Ein guter Vater bist du, tu es un Dieu bon. gerade jetzt. Maintenant, Ich bete dich an, je t'adore in Geist und Wahrheit. avec vérité et esprit. Ich bete dich an, Je t'adore in Geist und Wahrheit. avec esprit et vérité. Du bist so gut, Tu es si bon. denn du bist so gut. Tu es si bon. Du bist
so gut. Tu es si bon. Mein Vater Mon Père, bist du. c'est toi. Mein Vater Mon Père, bist du. c'est toi. Ein Gott der Heilung, Un Dieu de guérison. gerade jetzt. Maintenant, Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Viens, de plus, adore. Viens, n'être de plus dans mon cœur. Viens, tel que tu es, adore. Viens, tel que tu es, mon cœur. Viens, n'être de plus, adore. Viens, n'être de plus maintenant ton cœur. Viens, tel que tu es, adore. Viens, tel que tu es devant ton cœur. Viens. Dieu
Ich singe dir ein Liebeslied, die mein Retter, die mein Jesus. Du hast so viel für mich getan, oh mein Jesus, kostbarer Jesus. Ich singe dir ein Liebeslied, die mein Retter, die mein Jesus. Du hast so viel für mich getan, oh mein Retter, kostbarer Jesus. Mein Herz ist froh, denn du nennst mich ganz dein. Es gibt keinen Ort, wo ich lieber will, als in deinem liebenden Arm. In deinem liebenden Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem Arm. Ich singe dir ein Liebeslied, ich singe dir ein Liebeslied, die mein Retter, die mein Jesus. Du hast so viel für mich getan, mein Erlöser, kostbarer Jesus. Mein Herz ist froh, denn du nennst mich ganz dein. Es gibt keinen Ort, wo ich lieber will, als in deinem liebenden Arm. In deinem liebenden Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem Arm. Ich singe dir ein Liebeslied, die mein Retter, die mein Jesus. Keiner ist wie du, niemand sonst berührt mein Herz, so wie du. Wo auch immer ich noch suche, oh Herr, es bleibt, keiner ist wie du. Ne comme toi, nul ne peut toucher mon cœur comme toi.
sicher bei dir und Heilung strömt aus deiner Hand. Kinder mit Wunden sind sicher bei dir. Keiner ist so wie du. Singe dir ein Liebeslied, je chanterai d'amour. Singe dir ein Liebeslied, die mein Retter. Jesus, sei das Zentrum, sei meine Kraft und mein Licht, Jesus. Jésus, sois le centre, sois le lumière, sois la source, Jésus. Jesus, sei das Zentrum, sei meine Hoffnung, meine Vision, sei mein Lied. Jesus, sei meine Hoffnung, meine Vision und mein Lied, Jesus. Jésus, sois ma vision. Jesus, sei das Zentrum, sei meine Kraft und mein Licht, Jesus. Du bist das Feuer tief in mir, bist der Wind, der mich führt, bist mein Leben und mein Ziel, Jesus. Jesus, sei das Zentrum, sei meine Kraft und mein Licht, Jesus. Jésus, sois le centre, sei mein Licht, sei meine Kraft, Jesus. Du bist das Feuer tief in mir, bist der Wind, der mich führt, bist mein Leben und mein Ziel, Jesus. Jesus.
Nous adorons Adonai. Nous